həşi, sidəm. Bıdə bəmı ıştə kəşi. Səğand bə çımı umri ıştə çaşi. Boy bə çımı con dəşi, məşi. Həşi, be tı sardın ekəm. Lefsənqom, ovım, nunım, kiyə otəşım. Tınədəm conım xəşi, məşi. Həşi, az mande bəznim bəvəy vəşi, bəvəy təşi. Be tı jiyə əzınim iləz. Məbırın çımıku ıştə mehri otəşi, məşi. Həşi, çiç bəbe, məşi. Tankəçəm. Kinə, tı zındəş, az tınım be pidə. Çoko ki bənəy şinə korpə əğıli eqətım bəsə dıli. Kinə, tı zındəş, ıştı zıvon ve şine. Çoko ki bənəy çı qəvi kıçi suyəy, ıştı həvəsdəm si əy. Kinə, tı zındəş, ıştı çaşon dılin dıl. Çoko ki bənəy nuperəsə cıvoni, tovım mandəni həni. Kinə, tı zındəş, ıştı qit muyə xolon mışke, ənbəre, mardə bəji kardə voj. Vuy kinə, tı nımardoş. Kinə, tı zındəş, tı hiçi zındəniş. Zındəniş, mardəm, be tı az ıştənən nim, səyku bəpo az tınim. Etibo ğəsri divonən quşiş espe. Esə çı inomi xərobati quşonən divo heste. İ vaxt vavuş nıkuyo mıni, mandəbiş çımı səyku kumi vırədə. Mıni sərxoş bıkə şinə şərobiş, eparzındəbin bə dıl cami vırədə. Esə çı coy xərobə bə ruşnə qəte tı mıni voşnedəş şami vırədə.